Obair Dhian, turthaí maithe san ard teisteamaracht. Thuaigh mé go dtí garam thróirí na scoile. Dúirt mé leis go raibh mé géirí ceimic a dhéanamh in ollscoil na Gaillimhe. Dúirt sé go mé orm obair crúí a chur isteach, mar bhí ceithre chéad pointiú daoí chun áit a ailear an cursa. Ag dearú an le bhuail mé le mo cara sinnéad. Dífrí sinnéad díam bhaidhm dul leis na chalíní eile go bailithe clia. Dhiúlta mé dul mar bhí a lán obair bhaile agam, agus bhí orm staidir breise a dhéanamh fásta. Chur mo stóchach Sam scarrt orm í Hawain I rith na seachtaine. A géirí dul amach chun scanan na ecail sa Savaí. Ach dhiúlta mé go brónach mar bhí orm aiste adda scríú. An termar a fad dan mé sa bhála ag genú staidir crúí. Bhí mo iadí burtha fuam. Dúirt sé gur cordú sosa thógáil. Ach dúirt mo bhaimí go mé hinabalta dul amach ag an deireadh seachtaine, agus nach raibh a coppla mí fágtha go dtí na scrúdaithe. Nuair a tháinig na torthaí amach bhí ahas an dóin orm, for mé ceithre chéad pointe san iomlán. Bhí sé go hiontach ar fad gan amhras. Dúirt sinnéad go raibh sé tiltte go maith agam, agus mar deir an seanocol, a cheart an sé a heile. Thuaigh mé go gaiillimh le mo histí I dosach dhearú fór, chun clárú don chursa. Déirí liom mo chospar a bhaint amach, agus bhí mé lán sásta. Bíú go mór an iarracht sa dearú.